السلام عليكم، صحيتو يا الخوة، ان شاء الله راكم بخير وعلى خير. تحيا الجزائر دائما، وتحيا الوطنيين الجزائريين الاحرار اللي يحبوا بلادهم ويدافعوا على بلادهم ويضلوا يحاربوا في هاد الخونة المرتزقة كيما هاد انور مالك وهشام عبود وزيطوط وكامل هاد la clique هادية. كيما راكم تشوفوا، الخاين العميل المخزن الصهيوني انور مالك il a été arrêté en Turquie، d'accord، و il risque l'extradition. Bon، هدايا le site d'information تاع المخزن، بلا ما نقول لكم دوك نقرا لكم، ما تستناوش حاجة مليحه. ولا هادوما دائما عقاب الجزائر، c'est des ennemis. Donc هاد l'article يتكلم على، يمد هاد l'information اللي مدها على حساب l'article الخاين واحد اخر اللي هو هشام عبود. هشام عبود اللي هو عميل المخزن اللي il est tout le temps en contact مع انور مالك ويتمدوا بيناتهم l'information. Sûrement contactاه وقال له voilà، قول لهم، قول للناس باللي راني يعني حكموني en Turquie. يقول لك انور مالك arrêté à Istanbul، l'Algérie veut son extradition. ومن بعد يكتب، يقول لك la stratégie actuelle du pouvoir algérien est de mettre la main sur les opposants partout où ils sont. Plusieurs sont attendus par les renseignements qui les traquent en même temps. حكموه en Turquie، c'est-à-dire بعيد على les services algériens. Bien sûr ولا حكموه خاين عميل مرتزق، bien sûr نطلبوا l'extradition، دي حاجة باينه. انور مالك court un grand risque. قال لك qu'est-ce qui a pris au célèbre journaliste opposant algérien pour se rendre en Turquie؟ راك تشوف، opposant، journaliste célèbre، خدام ديالهم. L'information vient de tomber. Anwar Malek serait détenu par la police turque, qui pourrait l'extrader vers l'Algérie, où il est attendu par les services de sécurité. C'est Hicham Aboud, un autre opposant tout aussi célèbre, qui a fait cette annonce. Aboud est lui-même demandé, tout comme Amir DZ et le président du gouvernement kabyle en exil, Farhat Mehenni et d'autres. Donc, حنا القضية تاع أنور مالك، هذا le site او يتكلم على d'autres خونة واحد اخرين، فرحات مهني، le MAK، امير، et cetera، et cetera. Donc ça se voit qu'il fait du remplissage، او يعمر برك l'article ديالو باش يضرب الجزائر وباش يقول بلي الجزائر راهي تجري مور les opposants زعما الى اخره. انور مالك a déjà été sévèrement puni par les juntes militaires. هنا ويحكي لنا على حكايته باش يغيدنا. D'Alger, ses deux frères ont été licenciés en même temps. Comme ils étaient gendarmes, on leur a reproché de ne pas signaler qu'ils avaient un frère opposant à l'étranger. D'accord. Donc هنا يدير لنا في مهندو. هشام عبود، فرحات مهني، امير، هنا يضل يعاود او يعاود الكاسيطه، زيطوط ont été accusés de terrorisme par les militaires algériens. Ok. Une manière d'obliger les pays où ils vivent à tous les livrer. Déjà, c'est pas les militaires qui accusent. يعني toute l'Algérie accuse هاد الخونة d'être des terroristes. D'accord. Même الوطن الجزائريين البسطاء، الشعب كامل. D'accord. ماشي غير les militaires. زيد la France vient justement de faire le contraire. هنا يبين لنا زعما بلي la France n'a pas voulu livrer, extrader Amir. Refusant de livrer Amir DZ, les Algériens croient que les choses se passent comme chez eux. On arrête et on livre. Sauf qu'en France, c'est la justice qui décide et les autorités policières n'y peuvent rien. D'ailleurs, la France a arrêté et elle a extradé. La Turquie, بالك elle va extrader. La Turquie a déjà extradé خونة جزائريين. Donc ماشي غير l'Algérie n'a rien à voir dans cette histoire. Toute la question maintenant, وهذه هي la vraie question maintenant, est de savoir ce que fera la Turquie. Va-t-elle livrer Anwar Malek؟ Les opposants algériens en exil attendent pour voir. قال لك Hicham Aboud a regretté que l'arrestation de Malek se soit produite un dimanche. غادو الحال كي طاحت في le week-end، ما يقدرش يكونتاكتي les ONG، فهمت؟ خوانه والمخازنيه وكامل هذوك اللي موافقين يخلصوه، ما يقدرش يكونتاكتيهم، ils sont en week-end d'après l'article. Il n'a pas pu joindre des ONG intéressées par la situation des droits de l'homme en Algérie. Il craint que les autorités turques envoient l'opposant aujourd'hui. Il risque Anwar Malek يبعثوه اليوم الجزائر. De toute façon, ce remue-ménage indique que la junte militaire mobilise tous les moyens pour sévir contre les opposants. Hop, يجبد لك les Kabyles et le MAK. Les Kabyles du mouvement pour l'autodétermination. Pourquoi؟ Parce que récemment, غير كيما داروا une petite manifestation في فرنسا ridicule، كانوا فيها زوج ولا ثلاثة. Donc حب يزيد يعني كما نقولوا حنا يزيد يشعل النار quoi، c'est-à-dire يزيد يهضر على القضية هذه. قال لك mouvement pour l'autodétermination de la Kabylie, le fameux MAK. qui empêche les militaires de dormir. Donc حبيت نبارطاجي معكم هاد l'article، d'accord؟ حبيت نبارطاجي معكم هاد l'article، donc فيها خير ان شاء الله، وان شاء الله بالواحد يعني اليوم، غدوه، غير غدوه، يخلصوا العمالة تاعهم والخيانة ديالهم للجزائر. والسلام عليكم ورحمة الله.